Kaining pandemya. Sabay dyan ang sa tuyang pagpagirumdum dahil kita magpugnat sa panarig sa amang Diyos. Nagos kitang makimaherak na ang mga may COVID, magkabururog na, asin kita po na pinagbibihayaan kang karahay ng salod, dahil man maulakitan, asin magamit niya ini, tusog sa kamautan ka sa tuyang mahal na Diyos. Ano, sige po, ano lamang tabi, ang pinagtimo-timo, makagutom talaga man niya. Abutan pa kita kan uran dyan sa luwas, mantang nagbumotorsiklo. Nata daw iyan manibaya. Nariparo mo anha. Pag naglulunad ka sa jeep, pampasahero, na naghihidali ka, may pigbubukod ka na kwan, na oras, pagtiripon, kahoron, babakalon, o masarado ng tindahan, o kung sa ina. Iyo man lugod, suluway-luway, ang dalagan kan auto. Sige pa ang pupundukan kada kanto tabi ano. Tapos maabanting diit, mapundo, maabanting diit. Kung naghidali ka man nagbumotor, iyo man sumatraffic. Ay nako ha. Sige po. Nakagutom talaga. Ano tabi lamang ang pinagkakaon do diyan. Ano? Sige daw. Makihagad lamang kami. Ay mo na nga kinutsaraan. Makihagad lamang ta makagutom. Ay nako. Maray na hapon, Legazpi, Albay District, Asindaraga. Sundo kitang alas 5 nin hapon, bilog na probinsya ning Albay sin Kabikolan. Imaging suna sa luwas kan rehiyon 5 na pinagabot kan sa mong puwersa, region-wide, on air ha sa radyo. Online, worldwide kita. Ha? High definition pati yan. Worldwide kita. High definition. Full digital broadcast sa DZGB News Online. Buda sa YouTube. Katuwang ang Megaforce, Pading Jim, Kompadreng Jomar, si And Suliwans. Sa Manibela, si Henry De Boy Mata. Technical control, nakon sa kong paborito. Yan sinasabi ko, nakaputi siya ngayon. Kon ka maning ko niyan, neutral. Neutral ka tamiling